En este momento, les hablaremos de un truco para eliminar manchas imposibles de la ropa al lavarla. Presten mucha atención y recuerden que al independizarse, tendrán que arreglárselas solos con la lavandería. Aquí les compartimos algunos tips para un mejor lavado. 1. Aspirina. Disuelvan 5 comprimidos de aspirina en agua y sumerjan la ropa en él. Esperen un tiempo y luego laven las prendas en la lavadora como siempre. 2. Bicarbonato de sodio. Añadan una taza de bicarbonato en un recipiente con 4 litros de agua y empapen la ropa blanca con esta solución. Verán cómo el tejido se vuelve de color blanco puro. 3. Zumo de limón. Añadan una taza de zumo de limón en el agua donde enjuagan la ropa. Luego, sequen las prendas al sol. 4. Vinagre blanco destilado. Añadan una taza de vinagre al detergente. También pueden rociar vinagre sobre los lugares más sucios, como los puños o el cuello. El olor del vinagre se evapora durante el secado. Compartan esta información para que llegue a más personas en las redes sociales.